Zašto? Misteriozo se boji da će Glufonci otkriti njegovu tajnu. Tajnu velike moći. Što se to u mraku šulja? Danas je posebna noć u Glufoniji. Maškare. Samo najhrabriji šeću poslije zalaska sunca. Čak i u Glufoniji. Ko je to? To sam ja, ženšen! Meda mi baš to je prepao. Znači večeras su maškave, Zok. Pojavljuju se duhovi, a vještice lete na metlama. Ma malo me je strah. Ne moraš se bojati, dečko. Pazi samo da nisi vani kad sunce već padne. A vjeruješ li ti u duhove, Zok? U svom dugačkom životu nisam vidio ni jednog, a niti znam da ih je ikad itko vidio. Strašno, strašno! Sakrite me! Što se dogodilo, ženšen? U šumi je strašno, užasno, grozomorno bijelo stvorenje. Napao me je. Gdje da se skrijem? Je li to bio možda duh? Duh u šumi? Velik je i čupav i jako, jako strašan. Velik? I čupav? Jako, jako strašan. Zulio je Ne, zvuči kao da je duh. Plavi duh. Da, kojeg voli trbuh. Tu je! Čujte, dečki, imam posla. Vidimo se kasnije. Juhu, to sam ja, preplašio sam vas. Ajde brzo, gdje su te krafne? Medeni ptici. Da, čujte, i ja sam mislio da je tako nešto poslijedi. Da, to je samo naš bedasti glupi Medonja. Jel da sam vas prepao, jel da? Kako si samo uspio pobijeliti? Znaš kako, Zip, posipao sam se smrvljenom kredom. A zašto? Maškare su i okolo tražim krafne. Joj, što sam strašan, jel? Nasmrt si me prepao, Medeni. Da to nisi nikada više učinio. Joj, pa žao mi je, ženšeno, prosti. Samo sam se malo šalio. Zašto se plašite vi? Zar progoni stvarno vas strah? Zar smrtate, smizrite, trhtite, cvilite? Panika nesnosna giba kroz noć. Neka vas ne plaši prizor bez podobe strašne u bijelom, jer opasna nije i ne nosi nikakvo zlo. Malo straha ne šteti, al nevolja nikom ne prijeti. Još drse vam gaće i hvata vas panični strah. Jer mislite na tajnu moć. Daj mi krafnu. Krafnu? Dobit ćeš ti salatu od kopriva i salatu od čičaka. Uj. A da probaš taj štos sa starim misteriozom, prikradeš se do dvorca i siguran sam da ćeš od njega dobiti krafne. Jel to stvarno misliš? Ej, pa to uopće ne zvuči loše.
Misliš da misteriozo zna za maškave, Zok? Pa nisam baš siguran, jeli. A što imaš na umu, dečko? Medeni je prepao nas. Mogli bismo se i mi maskivati i početi plašiti druge. Da ga istjeramo iz dvorca, to si mislio? Tako je, Zok. Onda bismo mogli doći do tajne. Tako je, tako je. Idemo u strašenje, idemo u strašenje. Limeni, gledaj što sam napravio. Kao što i priliči mom geniju, upravo sam izumio nešto za zaštitu moje tajne. Kutiju, ser. Za plašenje svakoga tko se približi dvorcu. Mislit će da je uklet. Poslušaj samo. Nećete dobiti tajnu, nećete dobiti tajnu. Abu, abu. Nećete dobiti ta, nećete dobiti ta, nećete dobiti ta, tajnu, Da, prekrasne, izvrsne maske, djeco, sigurno ćemo preplašiti misterioza. A tko je to dolje pod blufonijskom zastavom? Ja. Ma tko ja? Pa Ivančica. Da, naravno. A vidiš li ti uopće kamo ideš, Ivančice? Ne, ali svi će me držati za ruku. A ne, to ne dolazi ovdje. Pa kako ćemo prestrašiti misterioza ako ugleda grm koji vodi zastavu? Ako me ti nećeš držati za ruku, Zip, ja ne idem. Dobro, ali samo do zidina dvorca. A sada dosta romantike. Počnimo sa plašenjem. Tako je, da. Dignemo galamu i ustrašimo misterioza. I kad on pobjegne, mi uzimamo tajnu. Da, ali ne prije nego li general Orao baci mahovinu dimnjak i napravi puno dima. Razumio sam, ser. Gdje ti je maska, Boro? Meni maska ne treba. Kad me misterioza vidi, onog će pobjeći. Gdje ti je ruka, Zip? A evo je. Joj, sav si pikavi. A kakav bi trebao biti? Pa ja sam grm. Idemo, Ivanice. Oj, mene nije ugodno ostati sam ove noći. Savršeno, tajna je sad sigurna. Dvorcu se nitko ne približava. Sus. Oprosti. Šuš. Šuš ti. Tiho. Gledaj malo kuda hodaš. Nisam znao da ćeš mi zasmetati. Ništa ti ne znaš. I skini tu glupu masku, izgledaš smiješno pod njom. Pa nema masku. To sam i mislio. Tiho vas dvojica. Mislio sam da smo došli galamiti. A ne dok ne uđemo u misteriozov dvorac. Inače će nas prepoznati. Da, sad ću ga izbosti ovime. Daj, prestani. Ma
Šahovina ubačena, div pripremljen, a zadatak izvršen. Kakav je to mozak, tehnološki genij, nitko mi nije ravan. Ma tko bi se usudio suprotstaviti meni jedinome i najboljem.